Ubutungane naco ni ikibazo twese Abarundi dufise, turiko turatorera umuti. Kugira rero ugitorera umuti, ubwa mbere ni uko ntitwovuga ngo ubutungane bwari bwiza mu gihugu, oya, ibintu byose byari byarabaye nabi. Nico gituma twasanze imanza zonyene, novuga nti imanza zabaye ikirare, novuga yuko ari nyinshi cyane. Twaragize recensement yazo, dusanga n'ibihumbi amajana n'amajana. Umwe wese baravuga ngo kubwo wanje rutaraja mu ngiro, twese turi ku kivi. Koko ubu byaratanguye, imanza ziriko ziraja mu ngiro, kandi benshi baramaze no kundungikira ubutumwa, bahora banezerwa, n'abandi batanezerewe. Nk'uwatsinzwe, iyo urubanza rutagiye mu ngiro abanezerewe, mugabo watsinze nawe arababara. Kandi urubanza hako uruca nturushire mu ngiro, wopfa umurureka, kuko ni injyane zica ziza, kuko haba hari uwatsinze n'uwatsinzwe. Ico gihe baca baryana iyo urubanza rutagiye mu ngiro. Hako rero uca urubanza nturushire mu ngiro, wopfa umurureka, kuko hoho baguma muri nankana, umwe avuga ati nzotsinda, uwundi nzotsinda. Mugabo nta matati namwe adakwiye gutorerwa umuti mu gihugu kirimo intwaro ibereye. Rero ku bijanye n'imanza, ubu twashaka kuba twihutire izacitse zibanze zije mu ngiro, hanyuma duce rero tuja kuri za ziri nazo zitaracika, tuzimare nazo nyene, kugira ngo mu mwaka uza tufise intumbero y'uko atarubanza rwomara nk'amezi 3 rutarahera. Abacamanza tuzogerageza ibishoboka byose bakore ku buryo atarubanza, urubanza rushinzwe, atandwi 2 zihera rutaracibwa, abantu bave muri nankana, rimere neza. Mugani hagiye abibaza ko imanza zizohera mu gihugu, hari abantu ba muruntu runtu. Nico gituma rero twebwe duca bati dukomeze ubutungane, kugira ngo tuze turabanguranya amatati hagati y'abantu, kandi mu buryo bwiza, ataguca ngondagonde, kandi zikongera zigacibwa n'ingoga. Ikindi ni uko ubutungane nyene, kuri izo ngorane twasanze mu rwego rw'ubutungane, tutegerezwa gutunganya neza, kuko burya urwego rw'ubutungane ruriho, ingorane tukunda kuzigira ku bantu. Mugabo rero twarabonye nk'agahaze, tukavuga tuti kugira ngo dutore umuti, reka turabe dufate. Twarabonye yuko nko mu masentare y'intango hari ibibazo, kuko mu bisanzwe bavanga urubanza rw'itongo rucirirwa ku itongo nyene. Abantu bagize amatati mu muryango, ayo matati azwi n'abaho mu muryango nyene. Nico gituma twace tuvuga tuti kugira ngo tugabanye umutwaro wa sentare z'intango, reka imanza tuzihere harya mu miryango iwacu ku mitumba. Nico gituma twace tugarukira intahe yo kumugina. Ubu buca haba amatora, tukaba dusaba yuko ku mitumba abenegihugu batore, baze batore intungane koko zije kubatunganiriza. Tuhiriwe duhishije ko aribo bazokwitorera, barazinanye, barazi ushobora kubatunganiriza uwo ari we. Rero turizeye yuko intahe yo kumugina izoba ari irimwo koko abagabo, atari ba bandi baje kurondera amayoga, ahubwo bazoba ari abantu baje gutunganiriza abenegihugu mu kibano. Ikindi twabonye ni uko uri ku ntango y'ubucamanza ucuja no ku mutwe, kuko hariho imanza ushobora gusanga zigumye, urasanga n'izigumye. Rero abantu ugasanga nta n'umwe yemeye gutsindwa, kandi n'uwo mugenzo ni mubi mu Burundi. Abantu bari baragiye mu bintu vyo kutemeraho intahe ishize. Iyo ukuri kugiye ahabona, abantu ntibabe bemera. Rero hariho abantu batemera. Je mpora nk'abantu banyitwarako, ngiye kuraba ngasanga ni umuntu yaje kunduhisha gusa koko, ugasanga ubwo baciye ni rwiza, mugabo akanduhisha, banza uhagarike ibikorwa by'igihugu, uzi wanje kandi azi kwampenda, uwo abacumuye ku gihugu. Abantu rero ntibemere aho intahe ishize. Rero mugabo hariho n'abandi batabarira busema, bavuga bati jewe sinyuzwe. Abo rero baca bitura umucamanza akizigenza, nawe akorana n'urwego, inama nkuru y'ubucamanza. Iyo nama nkuru y'ubucamanza ubu twahejeje kuyitunganya neza, kuko irafise ubunyamabanga ntayegayezwa, abantu b'abahinga babunyoye mu bijanye no kunonosora amategeko. Mwarabonye harimwo abigisha bo muri za kaminuza, hariho abantu babunyoye mu bijanye n'imanza babizi. Rero abo iyo uvuze ko wewe utanyuzwe, ugaca rero witura. Inama nkuru y'ubucamanza irongowe n'umukuru w'igihugu, ariwe mucamanza akizigenza. Icyo gihe rero turasuzuma, tukavuga tuti: "Uru rubanza baruciye nabi, ni murusubiremwo, kuko twabonye ahari agahaze." Kandi rero nagira ndavuge ko urwo rwego ntiruca imanza, ruraraba ibigoramye, ukavuga uti: "Aha biragoramye, gorora. Aha bimeze uku, gira uku." Kandi bamaze kubona yuko bigoramye, ntusubira guca hirya no hino, kuko biranditse neza yuko ntawungururiza inama.